Talo falava. Ia o lea sol nei o November sulvalu, November sulvalu lua fe sulvalu. Amen. Ia o lea o tu o tatou launga nei aso. O Yesu ma le tula fono. O Yesu ma le tula fono. Jesus and the law. Amen. O le ai lava se isi na mamalu. Le ai lava se isi na mamalu. I le taimi o tula fono. Amen. Le ai lava se isi na iese mamalu. I taimi o tula fono. Sao lava le sao le e soto tolus fuga o pe tolus fuga. Na wha au ina e mose a rona malana whanau. Na wha pa ia ina fo. Aolo tu mau pe a lava nga sala. Amen. Levititus fugono aron fa upe lua. E osi mua lava le fea e fai mua lava le afo ile. E osi mua lava le taulanga le wha mangalo ino nga sala. A rona manana whanau. A ele ioi tono le holy of holy. Amen. O na o tula fono lava e mamanu lava le tula fono ia le tula fono. Amen. E le iai lava se sina iai se mamanu. O le winga o le mamanu. O le ai o se anga sala. A le whai meltus pa i o tātou na anga sala ma ia atamu ma eva mai le amtanga. Amen. Le whai meltus pa ia whai mai se tangata e le se anga sala. O le pelo ia. So o le winga o le mamanu. O le ai o se anga sala. Amen. Wa le sau tusi Roma. Tolu o rewhau pe rua sumar tolu. Ua nga sala tangata uma. Ua nga sala tangata uma. Ma ua le o le mamanu o le atua. Amen. So ua nga sala tangata uma lava. Before Jesus died and rose again. Ma ua le o i le mamanu o le atua. Manama mai. Wa nga sala tangata umalava ma wale ai se si o le mamalu o le tua ona ele ai se isi o iai se mamalu. Tua da to tuspa ia ya e perus fun. Ya wa pe o ia o lo tuspa ia for telefoni foi. E perus fun. Fa malama matu. Meu pufa. A wa ele mafai ona au veseina o anga sala i le toto o povi poa maoti. So e osi lava taulanga a ele ai se anga sala e mafai ona au veseina. Amen. O le mea na ele ai lava se isi mamalu. Tato atu vau pe lima. O le mea le ufetalai mai ai o ia ilona maliu mai i laulangi. Manu fasia a toa ma taulanga wa ele filngalo i ai. A ua saunia e oe le tino o moa. O taulanga ma taulanga moa nga sala wa ele fia i ai. O na ufa iane lea tuwae sila mai ia o te aluatu e faia lou finangalo. Pe ona tusia ia te au i le tusi tuai, i whenenga tuai. Ua mua o na whetalai mai. O manu fasia, o taulanga fo'i, ma taulanga ma taulanga moanga sala, ua e le finangalo iai, ma e le fia iai. O mea ia ua faia e tusa ma le tula fono, o na toi whetalai mai lea tuai, sila mai ia o te alu atu e whaia lou finangalo. Amen. E la whetalai e Yesu te imura na talo i te renga fau.
mai lo to mai a fingalo ia esele ne ipu ia te au ai a faia lo fingalo ai au wala valo loto so le na fata nu ina I lava Yesu Keriso le fingalo lo to ma liu ma tu fa umul fa paiva wa ave sei nai ia le mea na mua tu la fono lea ina ia fa tu ma wina lona lua o le alofa tu no lea te posfulu o le finangalo lea wo fa pa ia ina ai I tātou lea la wo mai le mamalu ia I tātou I le taulanga I le tino Yesu Keriso na fai fatasi one time te mantuan tupun mafuie I fasa tau ino Yesu sa e lua le ia na ufiufi le holy of holy o le na ila atola au tonu o le to iai se holy of holy au waia au mai u fapa ia ina I tātou le fai mai o le whinangaro lea u fapa ia ina hai I tātou I le tūla fono u fapa ia ina hai tātou I taulanga I le tino o Yesu Keriso na fai fatasi only one time fai patu sutasi ua tutu fo I os taulanga uma ua au nei le aso ma le aso o loa watu so ia lava taulanga I le mawhaia lava o na ave se ai anga sala amen ave se ina ai o anga sala pe tai ane o ia na watu e ia le taulanga tasi mo anga sala o na nofo le o ia I le tu tau ma tau o le tua e whavau mo mai amen a wa ana yes ngata na mamalu sen I teimo tula fono o le fai mai le fai upure le roma tolu fai pego tolu wa nga sala tangata uma ma ua le o mamalu o le tua so Jesus came make us holy by his blood that we are holy u fa mamalu ina I tātou ilo toto pa ia amen a wa ule te tu mausen sala I tātou e ta tonu ia te ia a wa fa ma ngalo ina le ilo toto pa ia ilo na lofa tu noa o lo ia tātou amen le Ioane mua o liu tino le upu amen o liu tino le upu o Yesu le upu o liu tino le upu se mantua le upu nei tono le atola au o la atola au la e lua ke rupia ngai e lunga leisi pito le atola au leisi pito le atola au e pui ina e fatu se ina angelu le tua e pui le atola au lea so le upura le tula fono wa fio mai le na maliu mto tu mo tatou o Yesu Keriso lea so le fa mai Ioane mua o liu tino le upu amen ta atu la le Ioane lu sfulu ma Ioane sfulu lua e mine Ioane lu sfulu va upe sfulu lua ki fa tala ina fa manama Ioane lu sfulu va upe sfulu lua ona I loa atu lea a Maria le na tunga mau a matamela sutasi ia a Maria o tu o ie fafo I la tahane tunga mau o tangi ai o tangi o ia ma punou I le tunga mau ona I loa atu le e ia o angelu e toa lua o ofu sina o na nofo I le mea na tu wai le tino Yesu o le tasi leisi I le tasi e le yulu a le tasi e vai so angelu la yo to o ke rupia na I lunga le o le atola au lea amen le wali utino mai angelu ia lua a o Yesu o le maliu o Yesu o le upu o le maliu o Yesu fatau ina mai ai tātou mai le tūla fono o toi tu o ia ina ia tātou wola mai tātou wang sala amen ina ia le maliu se tasi yang sala o e ta tonu ia te ia amen o nofo foi o ia le tūtau matau o le tua fai o ia mpulvanga ia tātou le fai tātou maltama fai foi o ia mfautuanga ia tātou yaso umalava amen John fatu sanga leo le upu amen wa le tino le upu ni elu ia to luo ke rupi ngai lungo le ke rupi ngai lungo la o la to la au
Fatu seina ya ngelu ia to lua na tu de si tu tu mau Yesu i vai le tu vai o le sio le tu lulu fatu ya Maria o le to nei Yesu o to tu o ia amen so o to tu manu malo o ia mai loti ma tu mau amen do tie fe o yelo tui le tu mau fe o yelo manu malo amen so o ia fa tau mai tato mai le tula fono ina ia tatou wola saoloto ina ia lelei le tatou mafutanga ma le atua lo tatou tamā o whapaia ina i fo i tatou i lona maliu amen lona toto pa ia a wawa nofo o ia le tula fono ina ia tatou maua le saolotonga ina ia lelei la tatou mafutanga ma le tamā Galatia 4 lona fai upu e fai o atu fitu Amen. Aua o atu i le whatoanga o tausanga. O na wina mai lea i le atua o lo nalo. Na whanau i le whawhine. O whanau o nofo i le tula fono. Ina ia whatau. Mai e ia na nofo tula fono. Ia ve i tātou mātari. Lea lau a lei ei tatou mafutanga ma le tamā. E le i maua tangata tula fono nei mea. Na holi, e le whai o na hoi tono le holi of holi lea. Teimi o tula fono. Ma liu Yesu mafutupu mafuia sa e lua li e lea. Wa lei tatou mafutanga ma le tamā. Wa le toa yeusin taulanga toa hoi tono ni holi of holi. Beo le mea na whai e lau sa le vi. So wa le toa sa le vi tatou. Awa ve tatou matali o le tuaisia. Awa wa nofo Yesu i tula fono fatau mai e tatou mai le malai o tula fono mai tu se katia he redeem us from the curse of the law so we are not cursed no more we are the child of the most high God bole le tatou maftanga matama o langi o wau tatou tonu ya Yesu Kristo tatou talia o ia vemo na tatou alim tatou faola amen tatou mawai le faola tanga sil lava na whaia Yesu i sa tau, whai upo e ono, te upe lima. Ina ia whatau mai e ia na nofo tula fono, ia veila tau mātari, o atali o tau, mai o atali o tau, o le mea lea wa wina mai ai lea tua, lea nganga o lona halo, i to tonu ia tātou, o wala au, wava, le tamā, le ingoa le na umai e Yesu ia tātou, e le ia lava se ingoa leo i tēnenga tuai le tamā, amen, le ingoa leo a mai e Yesu e tātou, Father, amen, so le tamā o lo ia i umalawa i tonu ingoa alofa o le atua, amen, o le alofa, God is love, o le whaupefitu, o lea ua le toi whai ai o e mapalonga, a o atali, a o le atali, a ea whai o le atali, o le suli fo i oe, ona, o le atua, Bomai, wale lei tatou mafutanga ma le atua. Amen, e le peo mena i e whengenga tuai. Tele tangata na whioti o na tula fono. Wa tula fono i lo aile anga sala. Amen, so e le la talata sangata anga sala. I le holy of holy o lo i e atola awe a le atua. Le upulea, tula fono. Umomai. Amen. Ale fe me wo no fo Yesu tula fono fa tau mai tatou wa ve tatou matali o le atua o le to polonga o le to au na fo amen so o le fsili la le nei aso i tatou la unga nei aso o e polonga po e saoloto awa le Roma valu ele ai seisi e fasala ele ai seisi o ya Yesu e fasala tatu fetau atu ia o le nei o le ai se fasala ye o ya Keriso Wele sa vavali la le tino ai la le anganga
Amen. So le fautuanga mo tātou ne yasu. Fea o iai oi. O i le tū le ale tino lo iai le whaasala i o tūna nau o le tino. Po le tū le o le nganga. Whamele tūsia Isaia ia whaisa o whitwhilinga. Manu o iai teimi. Amen. Ia sa ili le tua manu, sa ili Yesu le alo le tua manu o iai le teimi. Amen. You never know what time you're going to die. Tātou te lei loa fo il taimi o si tianga. Amen. Me am ia o e te oti o ia Yesu. Amen. So le fautuanga mo tātou, are you born again? Te mai tusia a Romas, te mai tusia a Ioane tolu fa upe tolu. Ioane tolu a rufa upe tolu. O tali atu Yesu ia te ia moni o te whai atu ia te oe. A le toi whanau tangata e le mawhai o nei loa e ia le malo le atua. So le toi whanau fo wina. Ua whai mai ni ko tema te ia mawhai ia whapewhe whanau o tangata o na whanau o tangata o toi ina. E mwhai e whapewhe o no toi ofin manawa rontina. E whanau mai ai. Tali atu Yesu e moni o te whai atu ia te oe. A whai e le whanau se tasi le vai ma le anganga. E le mwhai o na sao o ia i malo o le atua. O le u whanau mai le tino o le tino lea. O le u whanau mai i le anganga o le anganga lea. So le whanau le anganga o lo tātou talia leo Yesu Keriso. E a vea mo tātou alii mo tātou whaola. Amen. O le sau le tusia Romas fulu. Veo poiva. A whai e tau tino i lo ngutu i le alii o Yesu. Ma whatua tuai i lo loto ua toe whaatu ina mai o ia e le atua. Na ie uoti. Whaola ina i oe. A wā o le loto whatua tuai. O le loto e whatua tuai e o mai ai le ami o tonu. A le ngutu e tau tino ai e o mai ai le ola. Amen. Ia Ioanes futase vau penu ono. O tangata ola uma. O e whatua tua mai a te au. E le o ti lava e o i le whaava vau. Amen. Whetalainga na Yesu. E mai i tangata whatua tua i a te au. E le o ti lava e whaava vau. Ia Ioanes fufafe o penu tolu. Mai o tali atu leo Yesu i a te ia. O le tau sia la upu. E alofa fo i lo tamā i a te ia. E o mai fo i maa ua i a te ia. Ma tau tene nofo mai ia. So wale lei le tatou mafutanga. Ma le atua lo tatou tamā. E ala lei le toto pa ia o Yesu Keriso. Lo na alo pele e whāwhau. O nofo fo i oie le tū tau tau o le tua mo tatou. So ia ua le tuaila o filfilinga. Ia whaia. Ia whaia le whinangalo le tua. I lo loto i le o le tū lea whale nganga. Ina e mauai le ola e whāwhau. Amen. Born again. Oe le sau i le pe mo pe te o lima fa pe lima. Ia fa pe o to o e vala au ia usi stai. Ma ia fa pe o to o e tal vo ia usi stai to ia ina ma ia ofo to malava i loto mawalalo. O to ia ina fa tu se ina tangata lo la ina tu le upo le tua. Amen. Ma ia ofo o to malava i loto mawalalo. O le tasi a wai te atu le tua ye fa mawalunga. Ai fo ina mai le lofa tu noa ye fa mawalalo. So ele maua stangata fa mawalunga se lofa tu noa le tua. Wa le fa mai te le tua tangata fa mawalunga. So talia Yesu a vea mawali i mawfaola nei taimi. Mun muli ya te im to anga i lotu fai ngalo le tua le tu fa le nganga. E tine ai le tu fa tino mo tu naunga. Amen. Ia wha manuia le tua ia te tatou,
Nene yaso we whaalongolongo mai matalia, whaamanuia le tua ia te outou. Amen. Thank you, Father, for your word. Glory your holy name. Ia tu maulo vi inga whavau lava, whaamanuia Amerika Samoa, sifo, whapefo i Pasifika atoa o malava. Ai meise, ai whanau o la tunu o lo whawhengai matautonga whanbalo. Nea tua lo tama whapefo i lau whanau o lo tālai ma leo lau lafu mamoe, ma whanga iau lafu mamoe tun manu whala langi. Ma missionary Kerisiano lo i tu lo fina ngalo lo iai tangata le ole ta tonu mate ya te oile tu le mai lang so soani fa manuia ia la to le tu so soani te foi presidente o America ia fai la to lo fina ngalo so soani atu le tu te ta io malo uma le tu ia tasi lava loto le tu le mai langi na ia tausi ferfani la langi atoa. In Jesus' name, we thank you, Father, for your word. Amen and amen.